June ni 24, 2023. Vawisun khan Lamka Joint Student Union pawl hai chun Manipur buoina leia hringna lo chan tahai hriet zingna ding le chawimawina ropui tak inhlan a nih. Mithi ruong lem 100 lai siemin pasal ruol chun an inzawn a, an phakna chin hmun ṭhena chun vantieng silai innghain mi hrang hriet zingna dingin silai an lo kap puok pei bawk a nih. A hmun hi Tuibuong Peace Ground-a innghat a nih. Reverend Vunminthang chun ṭawngṭaina neiin thuhrilna hun a hmang pei bawk a. Kum upa mi ṭhenhai chun ṭap hla an insam bawk. Hi hun hi coffin rally tia inbuk a ni a. District Hospital morgue-a inthokin lam hrawna hi ṭan a nih. Hi huna hin mipui sang tam tak an ṭhang ve a. Kilometer 3 lai zet lawnin Peace Ground Tuibuong Lamka District Mini Secretariat-a an tawp a nih. Awle, thlirtuhai in rengin chibai ka buk cheu a. Manipur buoina le inzawmin tulai ei hmakhuo an kho a. Eini a bikin eini Hmar mihai hi hi buoina chunga hin theitawp ei lo suoin ṭhang nasa takin ei lo lak a, lawm a um a. Amiruokchu theitawpa hi neka ṭhang la la nawk zuol a, ei hma tieng hun thlir a, hmun hrang hranga Assam tieng ni le hmun hrang hranga umtuhai ei hamṭhatna ding ngaituo a, ṭhang ei hang lak thar nawkna dingin hi hi thuziek hi ei hung suklang ding a ni a. Lunginsiet takin nangni khawma ṭha in ti zawng a ni chun comment-a hin mi hung sap ve dingin ka ngen tak meu cheu a nih. Tulaia thil poi em em inlang chu Manipur buoina hi Hmarhai ta dinga poimawna le a kak khawk nasat zie a hmu le hre phak um inla khawm, mi tam takin indona hi Hmarhai indona ngeia ngaia lungril nei nekin ei unauhai ṭhangpuitu ang deua inngaina a um hi lam a nih ti theiin a um. Ei thei ang angin hma ei lak ei ti lai zingin Imphal khawpui se vela meichawk hin a mi hliuna phak tak tak naw niin an lang. Manipur buoina hin a mi tawk phak dan. Manipur ram survey thawnaa hin ei delna ram Pherzawl District le Lamka area sunga ei chengna ram survey sa vawng a nih. Sawrkar record-a survey a ni hnung chun khawsung lal le roreltuhai ram hum hne ni ta naw nih. Sawrkarin a nuomna hmun hmuna reserve forest tiin puong a ta. Lo le huon nei thei ni ta naw nih. Manipur sawrkar le Jiribam Meitei inthuruolin Tuiruong phaidung po po khi Pherzawl District-a inthok sat thlak a, Jiribam District sunga siin vadung pang phaizawl ṭhatna a ni leiin an mimala nei fai vawng an tum a nih. Chu an hlawtlingna ding le an rama cheng einihai chaldelna dingin an ram hnuoi mi le sawrkar ceasefire puonga Tuiruong phaia ceasefire camp indin an tum mek. Ei MLA pakhat chau le Tuiruong phaia ei ceasefire camp-a mi 30, 40 umin Meitei ceasefire camp-a mi a za tam umna an control theina ding lampui an kaw thak nawh. Tuta ei buoina hin a hung hem danglam a, an thil tum hi an sunzawm ngam ta naw ei beisei a nih. Chu chu hnam pakhatin a thaw ruol lo, ṭhangruolna leia ra ṭha hung inlang thei dinga beisei um a nih. NC Hills-a khawm North Dimasa delna sung khera, chu khawm chu Zo hnathlakhai delna ngei hmun chu Wildlife Reserve Sanctuary dinga puong a nih. Manipur-a buoina hi sawrkarin a nuom nuomin a ching hne naw chun Assam rama sawrkar khawm ngaituona chi khat a pek ring a um. Sawrkarin a lu a ling thei naw ding chun Manipur-a Zo hnathlak po po, thi le thi, dam le dam tia thi ngama ei renga ei put tlang a ṭul. Chun Wildlife Reserve awna zawngna a ni bawk. Ei chengna hmun chawk buoina dinga an thuphir ruok hi an hlam zui thei beisei a um. Manipur-a buoina ra suok zirin NC Hills-a Zo hnathlakhai ngirhmun le thil hnihai chunga danglamna um thei a tih. Manipur-a buoina hin eini chan ṭhatna a ra suok chun NC Hills hnam buoina um naw phana suok thei a tih. British hun laia inthawk Cachar sunga Hmar khuohaiin jhum land lien tak tak, ram ṭha em em el an neihai hi sawrkarin voi tam tak survey thawa ṭhiek dar a, reserve puonga sawrkar kuta lak lut a tum zing chu Hmarhaiin ei hma ela buoina runpui ei tuokna ding hmun a nih. Manipur buoina ra suok hi ei ta dingin a ṭha chun Assam sawrkar dawi phang a ta, ei lungrila huoina mi peng a tih. Cachar-a Hmarhai anga tribal dang ram nei an um nawh. Eini laia an chaw thei le thil ching nuom khawmin inchawin nei inla ei venghimna niin ring a um. A chunga hai naw khawm khi Manipur buoinain ei hamṭhatna ding le ngirhmun ṭhatna ding tam tak a fen suok ding a um. Amiruokchu ei chau lem a ni ruok chun hmun dang le state dang danga khawm tuta ei ngirhmun nek hin a let tamin hnam dang hmusit le nuisaw ni zuol ei tih. Ei sakhuona chenin hung derthawng pha hiel a tih. VL Khawzawl.